tireng no tomok to hatiniay a fangcalay a likakawa no mita. Nanay itini mahapinang ko ngaw no mita o Pangcah. Saka misatapang to kita anini. Tiro finawlan, mama, ina, salikaka, safa mapolong, 推动大时代的巨轮，发扬原住民族传统文化，发挥原住民族努力奋斗的精神，发展出原住民族应有的知识和教育，更要激发出原住民族创造力和潜能，更合原住民族的尊严和地位。 因为我们都是阿美 haw， 我要翻他刚才说的语言 haw。Patenakay no mita ko nano tayray, fangcalay a kakawa, demaken lahecien ko lalok ato mita no 'Amis. Fohaten ko 'icel no i nanengay ato fangcalay a demak kakawa, 尊严, awa ko 尊严 han no Holam, ano Pangcah haw, no Atong. I tini i 总头目, 应该是第二段，不好意思。 在总头目、副总头目的带领之下，让原住民族步入正轨；在各区头目的带动之下，让原住民族有活力、有喜乐，让原住民在各地区得到光耀，更让各级的长官、委员、议员、代表，除了为我们争取权益之外，更带着我们原住民族走向康庄大道。 好，o sa kita mapolong. Nipatireng ko tomok no mita to hatiniay a nikakawa mita o 'Amis. Nanay kita i tokayan saPangcahay. Marayray ko ringawan no mita. Nanay mafana' ko wawa no mita, sanay ko patosokan no tomok no mita. Saka nawhani, ira to pacay no tomok. Ora a fana', itini kita a 互相学习 ano kaping. Masasi'ala kita ko fana' no miso ato mako. O sakacakat no 'orip no mita itini tokay. Ato sakafana' no mita o wawa. Malacecay kita itini tokay saka, han, hantalay kora sa'opo no tomok kita anini. 每一个家族，每一个家庭，每一位原住民族的朋友，除了受到上帝的恩泽之外，更不要忘记我们有责任来维护原住民族的历史文化，更应该要努力的推广，努力的创造出原住民族的契机及活动，而得到应有的光荣，让原住民族的子子孙孙享有无上的荣耀，共同发扬光大，一代一代的传承下去。 Hay, ano i katiya to no mita. Ano i kapolong no sakangasaw no mita. Itira ko pisifana' no mita to nano to'as a molikisi no mita o Pangcah. Makapawanen itini tokay. Sanay ko sowal no honi no si no mita. Ano han ako pacay no sowal. 薪火相传。 Anini, tayra, ayaw. Tayra han ta mi'ayaw no niyam, pasakaten ta ko hemek. Tayra han ta mitolon ci Yoni, Yoni Ciyo Kalas. Ayaw no tayra sa'opo no mita. Pasakaten han ta ko Tapang. 我们献上感恩，Yoni Ciyo，就。Ay, mitolon kita finawlan. O misanga'ay to kakarayan ato riyar ato kalomamaan no Wama no niyam itini i kakarayan. Misanga' kiso haw to tamiyan o tamdaw. Masanga' no miso ko 'Amis hananay a tamdaw nai tini i wali no 中央山脉. Itini han a mipalowad kiso to to'as no niyam. Kamisama, hatira ko fana' no miso, tayni to kami nanatokay a maliwasak anini, makakama ko wawa no miso, minanam i tomok no itiniay i Siwtome, makakepa to niyan no pakayraan, sa anini han a itini a misaci to demak no pakayni i to'as no niyam, nisanga' no miso mapalowad ko 'Amis hananay sa, itini han a misa'icel ko wawa no miso, nanay mama ina sa'opo. Palowaden pakafana'an ko, o nano mikereday anini, o tomok, o dayhiw no Siwtome han a, itini napa laheci ko 'orip no niyam o 'Amis. Nanay ocoren haca no miso han a, kiya nawayay to a mato'asay niyam, pasadak han no miso a patayni a mi. Kiya hatiya naw tomok no 'ayaway a tomok no to'as i, nanay ini kiya hatiya tina sa'opo no niyam, ocoren han a. Misatalayaw kami, nanay mapakawanan miso, keriden ko sa'opo niyam han a, saikatato'ong ko lisay pakayni ngangan no Tapang Yis a mitolon. Amin. Ini, i ciwkay to, cima ko no 'Amis no mira, adihay ko kampong kira, ha. Ada, 好，谢谢。 谢谢，谢谢。 接下来是厚德社区厚德头目张广安张头目。 Hay, o kifatolan, ada kami, sa, 张头目。好。 忠孝社区忠孝头目林荣辉林头目。 Hay, o cifanaway kami, ada 头目，谢谢。 水源社区水源头目林荣春林头目。 Hay, o kalomaan 头目。好，谢谢。 北峰社区北峰头目汪正队头目。 哎，北峰的，好，谢谢。 新茂社区新茂头目周阿生周头目。 这个没有来。 还有我们这次，虽然他卸任，但是他仍然的热心，也就是我们 汐止市前任总头目高兴光高总头目。 谢谢。 还有一位一直在辅助现任的总头目、副总头目林耀邦林副总头目。 哎，谢谢。 还有为了这次办活动，那个发展协进会各理事，还有常务理事也帮忙这些，请大家为他们鼓掌，谢谢。 推动大时代的巨轮，各级长官以及议员到您的现场，他带着我们走向光明之道。我们隆重地介绍台北县资深议员钟金财钟议员。 首先我们请发展协进会的理事长啊，因为他是要上课啊，不克前来，我们由我们常务理事陈明华陈理事来代理理事长说几句话，谢谢。 我们的总头目，还有我们地方的代表李明春代表，还有我们刚刚到的我们的台北县的大家长宋进财议员，都 Mama no niyaro', ina no niyaro'. Nga'ay kita. Ano misawasawa to no siya cimoy, tina tekong sa kita, tina tekong. Ay, mi代表 to kako to no 发展协进会的理事长，因为 nira, 所以 caka tangasa tini ko nira awa sa, kako sa ko mitaliay to no 协进会. Hatiniay to ko hotong ta, so'elin to, adihay to ko padang no 大家长 no mita. Haw, ato no itiniay to a tayhiw. Sa, fangcal ko demak no mita, kami sa o 协进会. Poten nira ko poten ni, kami o matayalay. O, kori kapo niyam, yo, anak kita o, ya, niyaro'. Maroray kami o 协进会. Nano, kira i 理事长, tayni, 常务理事, 理事, 监事, ato 会计, so'elin to. Kafana' kita o niyaro'. Ano awaay ko mahaenay mata, cima kami dademakay to sapihotong no mita saan to niya sa. 所以大家还不错了，我希望说，我们头目联谊会的这个会，希望能延续下去。最后，祝大家身体健康，好，谢谢。 Soni, satomo, o polong no maro'ay a satomok no niyaro'. Ato maro'ay a, o faki, o fa'i, salikaka. Ayo kita! Salikaka to. Mani awanay kako na saka to. 11点半 saka toki, ini 金门 ni saka. Saka paso, katini micangon to sa'opo. Kalimana ko ci 张头目 三光. Sa piciya to nima, masamaan to han ko tiro i Taoyuan. Sa piciya to nima, saka paso to kayni hani. Sanay a, saka mapolong. Koniya 各省份 haw i, 文化传承. O pirahiray to kakawan no to'as samanen. Saka o tadamaanay a sowal to kaso'ay masamaan sa ira sasolen. Ya cecay tosa. Mapakona o kacay no malatomokay sa iman. Ano cima to ko miringay tina 'ayaw. To nika koniyan haw i ira. O sakasan tina haw i matiraay. Namasamaan to nika ira na matiraay koniyan. Ano ca han kita miringay. Tosa miringay kira. Kakawan no to'asan. Awaay ko sowal no mita mo. MasaPangcahay a saka. Pakayni i napa. Ya cecay tosa sowal no mita. A miringay. Ya saka nanay katala sa mamin. Sakafana'an to ko kami o lalokod. To matiniay a sakafana' no niyam to, kalomangan no mama a ma'adoan to, ano losay to. Masanay ko rahay to ko ma'adoan to, to sasowalen i saka, nanay. Malaheci ko nika saan aca, no mita malakaka, to nika lacay no aro', no mita to niya, sowal. Hananay a niyaro' to niya 谢 hanako. Hananay, mapalal ko nika lacay no aro' no mita. Hananay ko sowal ako. 好，谢谢。 谢谢钟头目。 发扬原住民的文化，需要有经验的、有非常在社会上有地位的人来带领着我们。现在我们的长官也到了，我们请宋议员、宋金财宋议员为我们讲几句话，谢谢。 正在咬槟榔吗？好， citodongay to niyam ko sa'opo no mita anini, ay niyam 头目， 我们台北县刚副总头目，还有我们各区的头目，我们联民村代表，我们陈理事长，还有我们的林长老，a polong o mama, o ina, a polong o salikaka, nga'ay ho! O aro' no mita anini, todong o pirkec koniyan o malatomokay tini i 汐止 mato'asanay kora matengilay ako. Nga'ayay konini, nawhani, itini i kalicoco' nona 汐止, ano itini to i 台北县, sa 'aloman ko tomok no mita. Sa, mana no tomok, a misa'opo, a mihakelih konini a 'alomanay a salikaka. Ora saka, iraay konian ko pisafaloco' ni Yangtomo to cowacowaay a nian o kampo to, sasa iraay kona aro' no mita anini, palahok ano tomo kita anini, aray, ira ko saw, ato sanay kiya, caho kalahok ako Yangtomo, o ci, kay no mako tayni, nama makicapos. Sa, anitiya, han ako, mama ina, polong no salikaka. Maroray ko malatomokay anini. Awaay ko mitengelay to cingraw, o caciyaw no tomo, haenen, haenen, han no tomo, satalimaan, sa ko finawlan. Inian, maanen hakiya. Maanen hokini. Hatira to ko niya sato to no faloco' no malatomokay. Sa, mako to mako. Micoker kako to tomok, seng sa. O maan hakini, o to tomok o sakatayal no tomok, i 'ayaw, kona ira ko likapo no tomok, na saan, namahani, ta'edaw sa ta matini, hatira ho ko sowal no somowalay, 执政者 hananay, sa hananay to ikor, ano, Malemed kita polong salikaka, ano 运气很好 ko Kawas a ko malalipo i, 我会继续把这个头目的津贴应该要给他翻身 sa ko. Sa itini kita polong salikaka, ano caay ka tamaen ta cangra o tomok, saka sa niyaro' kita. Ano pasa kita misapangcahay, itini a masamsam no payrang kita. Ya saka nanay, ini ko kalas, o todong o pitengilan, o todong o niyan o tawtaw no tomok kamo o kalas, o tata'ongen ko kamo a mihecaan. Sa itini, ano caay ka, caay ko faloco' no kalas, ato tomok, o niyan to 协进会 haw i, awaay ko fana' a misawki tona 'alomanay a pinacadan o Pangcah hananay. 4000多个 kita. Ya kamangay, ya kaying, ya kapah, ya o focingkay, saan kita haw i, nanay. Hanen to i tamidama ko tarorayan no tomok a paini kitanan. Ano o fafoy to, ano o foting to. Aya, hatini sama katokasan, sa i ikor, nanay ari, o 协进会 ato 头目, malacecay faloco', 一个窗口, sa'ali no mita ko payci itini i 县政府, ano itini to i 市公所, padeng kiya sa kako, sa itini kako a pacecay to niyan o sowal, nawhani, mafana'ay ko safa, ci Limicon a tayhiw, caay ko pisa'akenoay to tayal no malatomokay, ora saka, ako sato mako, hatira to, caay sa, iraay ko sa'opo anini, saan sa, tayni sa kako, i dafak, wata ko cikay mako, 屏东乡会 ko ladok ira i 树林, cemahal kira haw i, tayni haw 第二殡仪馆 30公升 wata. I maherek toranan, ira ho kora 同乡会 no 吉安, itira ho i 新店, sa saka maseng samanen, maoso ito kako a tangasa tini, sa tini, ka to katatiih ko faloco', nika sasa hatira itira. Tohoni, tayra kako ira i 板桥, sa maseng samanen, amo sato kalipak tini, 最后，祝福大家健康平安，万事如意，谢谢，谢谢。 谢谢宋议员。 Hay, kaikor ca kamo, kaikor ya. Hay. 这个是小朋友的，跟那个大的不一样啊。 Hay. Teloc tatara. Teloc no Pangcah. 你们舞的舞不一样哦，跟阿姨妈妈要跳好哦。阿姨妈妈刚才都跳完了。ina, sapolo, sa, nengneng to namo nawhani, mapatiya to kira. Sa, hatini haw, limaay ko mapakatodong a fana' to ngangan no niyah. Aray, han ako. O roma ko torok. Hay, pasifo' no mira to lawla. Ini, kita todong. Hay, hay. Hay, hatosan o. Buka, ada kelecan. Awaay ko sapaiyo ni. Caho ka saka tomo kora remos sapaiyo. Saki tatelecan. 哎，热身，老师，赶快那个道具赶快做好。嘿，啊，二，三，四，嘿。好，开始哦。好，台上掌声一下嘛，这个热身赛不错。好。 Mata'ay, sakasoy, han matarangay. Yan o ralides hananay. Sa o roma sato, hafleng kami, o ralides hananay saka. Ano adada, matarac kita i, o mapah nira telo, kemkem han mata'ay tarac no ralides hananay sa, tira ko ano ralides hananay saka. Yan o ralides, kiwkiwa han Taywan, kiwkiwa han Taywan, sarota, ano Ripon, yan. Agak-agak. Yan sato o to'as, yan, o to'as, o to'as. O to'as hananay. Ya, ayaw. Misakilang mapakasay. Sikili ma kita to to'as. Makapahay to to'as. Akira, kakay. O kira no to'as hananay. Sa, no Taywan, ngan katang, no Taywan, ngan to'as hananay sa. Ano terang to, ano, ay, ko kan kita haw. Pagkakay to terang, kita papang kita. Karena, kita ipaksi kita. Ano, makakan, makakan, kalau saya kakabakan, kamu. Ya, yo, saka han, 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 yan, to to'as. Hatiraay ko malacecay i sipako, sa nira ko rakat. Sa o kilang nira i, fangcal kora pahken no hawan, nawhani ciwsa kira, caay ka pela' ko tomodan no haw ko, iya no hawan, patek nira. Sa o roma sato i, ayaw palisonan. Sasanga'en to simal, inian ko rakat sa, misasimal, ayaw, sapifoskos to likas, mataro ko tayra rakat hananay. Saka i kalimonan i, o rakat sa, ko faloco' i, sikaw no lalan. Nawhani, patihong ko lalan, ya ko rakat sa. Kafana' kamo haw, saka 'aloman mafana'ay. Ci Soto mafana'ay. Saka caay kilang. Sa, nano talod hananay i, malecaday ko talod. Talod hananay adihay, ira ko penen. Ko penen hananay sasanga'an to cafang no loma', ko penen kapah macakinan. Itiraay ira ko tirho, ano macadada, tirho. O roma ira, inaiti, nari, toen, nari, tingacay, tingacay ko wa'ay yo. So, inaiti, anay sa. Yan, talod, ya, adihay, ayo nira. Ya, ayaw, ay, ako, sapifatahong to loma'. Malo safatahong to loma'. Ano ni Adok i, malo rarong to, rarong sa sapikinan. Saka, o laos nira makaen ko laos, i ciponi, ay, nira makaen ni ko, nira ko haw to, talod, anay. Adihay ko talod. Ano, hatiraay niyan. Saka, anay, kita, mafana' kita demak. Tengil o salonan, anay, haw to, o salonan, anay, kamo. Tengil o salonan, ayaw ho. Nahadot mato'asay. Samaanen salonan. Ano tolo ko pintek no salonan i. Aya, namiasaan. Tolo ko fayos namiasaan. Itini a kafana'an no salonan. Awaay ko cisapakaw, ko cisapakaw, aya sa. Itiya ko pitoda ko to'asay. Ira ko pintek nira ito. Ano ko fayos. Ano namiasaan, makita sa caay ka pintek. Patas ko aya no salonan, salongan, salongan sa kira, kaolahan no kolong inian saka, ano kita, anini romi'ad, kamari pakay. Ano ko picesaw, caay ka mato, mosik. Hay. Opo, opo. Itini ka kita a masasiyana to fana' no mira. Itini ka 互相学。 Takaro, takaro, takaro. Ci Lamoh han ko no 'Amis kako. Nika, nika, saroay kako i. Kaidang ko ngangan no mako sa. O adihay ko ngangan no mako sa. Caay ka saksay ko ngangan sa. Ci Lamoh ko no 'Amis kako. Lamoh kako, kako. Lamoh haw. Hay, hay, so'elin to. Sika, alang ko lamit no meli saan. Miala kamo to lamit no meli. Samaanen ako. Tangtangen, pimatisan ta kalatanoman. Madah ko masaw, sakira, ma'asay sa. Inian. Mafokil kita to nanan inian, ya, o sapiso'aw inian, tamasida, ano, Ripon. Tamasida haw. Ano, para ko kita, ano, maka kita ya, maso'aw. Kaya ko, tangan, tamasida, maka o kita simoksi, irahan ko sapiso'aw, sa ko asay sa. Mipa'orip kita ko matiraay. Maso'aw kita i. Aka kafokil, mikilim ko matiraay. Siyam ko mano nira ko matiraay. Sa, saka to, saka sepat sato i, matira to. Niyam sa ko, haw, 'alomanay. 'Alomanay. Awaay itini Ponelay ato. Itini Takanaway, 'alomanay. Pa'orip. Saka 'orip no mita o tala o tokay, ira 'alomanay. Ira ko niyaro' namo, tatihi no 'alo, ora awas to. Saka, miala to sasowalen sa itini i ikor no loma' ako to miala to. Na, sasowalen no mako anini. Caay ko pisay saan. Ano ko ikor no loma'. Ano pisay tayni i, ano ko nga'ay a lotok. Miala ko to kakaenen no ora, miala ko to kakaenen no malonem. Sikansi miala ko tora kakaenen malonem, ano malonem tayni. Ano ko, kora wa, kakaenen no koni. Ano ko, ano pacilahay, tona ano ora, ano ko, kakaenen ako, mahaenay ko tona ano ora. Mamahan to ko sokay mako no 西天树 kami o tomok. Saka anini saya picay sa no mi o maro no matasoy. O tefo. O tefo hananay saka 'orip kita o mato'asay. Yaho. Awa ko pati. O sokok patiyang to 'icep ato dila, 'apol. Itini no i ko mato'asay. Sasanga'en to sokok. Ano tara riyar, sokok, patayang to foting. Ano tara lotok, ira sokok, kanso ira ko kaway, ano tara lotok. Matira ito niya, tefo hananay. Mano a miponac. Kay ina o katol nira. Katol tores, sa mitoros ta itinoyen. Malapawti, patayang to panay. Matiniay tina tefo hananay. Sayaway koriran. Tatosa. O lengac. Katingilan mako ira ko cilengacay hananay a niyaro'. Ora no sowal i, o itira a niyaro'. Sato sa o lengac ko paroman, saka'orip saan. Caay pakaso'elin kako. Yis iya paroma to panay ko cilengacay. Tangsol i, awa ko lengac itiya, itira kiya sa ako, o ngangan nora niyaro' kora lengac hananay. Saka, niya lengac hananay. Ba'i sosay kina lengac. Kami o sawali, mifoting ko tata'akay a pifotingan itini i riyar. Miala kami o wawa, mato matiniay sapacakay. O saka'orip o sawali. Naninian. Salopo, a misalopo, malo sapitelek to nawnaw, sapiala to tata'akay a foting. O roma sato, mitapay to foting, ato napokoy to, ano kakahong to. Teli a itini. O namal ko sasera. Pateli a itini ko foting. Paksi ko foting. Citongal ko aci no foting. Ane. Saka o roma sato i, a tara lotok kita. Awa ko safalod. Mangah safalod. Ona lengac hananay. Mala, pawli han pawli, maysang cira, mala tisakit. Ni maysay, mangah patelian to dateng. Adihay koya, longco no matini, lengac hananay. Saka anini, mayosi itini i Bakong, itini i Karoran i Takemo. Mana yosingan. Ina tongac nira. Tongac, tongac. Ira kora tongac nira. Olioli no kaya. Mamiya, ina nira. Saka tongac, tongac nira. 很好吃，ay, ira, ira, no. Saka, 有一次, mahetay ako tara i lotok. Matama ko kay taroko i lotok. Alaala sa ko ya taroko. Oniya patah 就是那个。 芦苇 ano mati, 芦苇。 O Kariko kako, o Pasawali, o Fakong kako. O misokocay a ina ako a mama. O ngangan no mama no mako, ci Sera. O ina no mako, o ngangan no ina no mako, ci Alif. O ina ako. Anini, ira ko patodong no tomok to, ano, no fa'inay to no sasowalen no mako. Anini o sakacecay o sasowalen ako i. O. Mapawal to kini. O rorang, ngangan no nini. O rorang hananay, toloay ko rorang. Toloay ko rorang hananay. O. No. O cecay a rorang i, paganting ko tatirengan nira. O roma sato i, nang ko mamang. O roma sato i, pahacan ko mamang. O papa no rorang hananay, makaenay ko teloc nira. O papa hananay, makaenay ko sa ano mafodok, makaenay no kakacimoli. O nakilang nira, makaenay ko kasoy. O kilang nira. Cimaonay 比赛。